Tsav koj nqa mus. Nyob zoo phooj ywg a, ntawm no muaj ib tug nab mas sej los ntawm kuv tsev no na, kuv muab ntaus tau tuag no lawm na. Nws los tom qaib na, loj tshaj no tus na. Muaj nyog li tsib rau kiv ntawd na. Muaj tsib rau kiv li no na. Loj tshaj na. Loj tshaj na, muab rub los tim no. Rub los tim no muab hluas khi. Loj tshaj plaws na tus nab na. Tus nab kuv tsuas pom hauv YouTube hauv Facebook luag tej tso tso thiab saib rau sab thế giới động vật xwb na. Zaum no kuv pom los ntawm kuv qhov muag tias loj li cas na tus nab na. Ces kuv muab coj mus luj rau peb saib muaj li cas na. Kuv muab nws ntaus tuag lawm no na. Tus no ces yog nab mas sej no. Txaus ntshai kawg. Los kov qaib. Kuv cov qaib pw rau nram lub thauv no nram kaum tsev no. Ces nws los kov, ces qaib dhia los mus tom no na. Poj qaib ntshai poj qaib dhia los mus pw tom no lawm. Ces kuv li sawv tuaj saib na. Sawv tuaj saib ces yog tus nab no. Tsam twb 8 moos ntau lawm na, yuav txog 9 moos ces ntawd twb pw lawm na. Li na, kuv sim muab nws mus rau hauv tsev qhov pom kev peb saib zoo li cas. Kuv khi tau na, ces kuv hais na. Cab mus saib koj niam. Cab mus hauv tsev. Cab mus tuag puas ntxov lawm. Tuag tag, tsis tuag zoo xwb os. Loj tshaj no, ntsej muag no. Coj mus tsev saib. Coj no los. Muab los, muab los, muab los. Loj li cas na. Ntsej muag no, loj li loj, loj tiag tiag li. Nab no na. Nqa rab txuas nram kuv los kuv saib. Loj tiag na, tseem tsis tau tuag zoo phooj ywg na. Tseem nti nti na. Tab sis kuv ntaus tsis tau cas los sis no. Muab rab txuas no ntaus na. Tseem tsis tau tuag zoo thiab. Tswj li rau thiab seb. Tseem tau tuag zoo thiab. Ua kom nws lov txhaj kiag rau seb. Tej niag nab no ntshai thiab. Ntsej muag no na. Kuv mam li muab koj ntxuag cawv na. Ntxuag cawv qab cas na. Tus nab mas seb loj kawg yom. Tsam no lig thiab tsaus ntuj ces ntshai kuv yuav tsis ua lawm, yuav muab nws khi no tag kis mam li ua noj na. Ntsej muag no na, xyov noj puas tau thiab. Nab mas sej xwb. Loj kawg tus no ntshe. Kuv tej kav qaib kav os tsis pom tus puav ntshe twb yog tus no noj xwb ntag. Sim no txog pem tuag lawm. Ntsej muag no na. Ua li xwb na phooj ywg na. Đây nha các bạn nha, bây giờ hiện tại con trăn này mình đã cho vào cái bao này, cho vào bao này nha, xong rồi mình sẽ cân cho các bạn xem nó có bao nhiêu cân nha. Cân này là cân 5 cân, cái này là 5 cân nha. Rồi, cho mình cân thử cho các bạn xem nó được cân như thế nào. Nqa los tom ntej no, nqa los tom ntej no thiaj pom kev. Quay, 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 nhìn cân nha các bạn nha. Quay vào đây em ơi. Đây, xem nha, lên nha. Đấy, hiện tại là đang ở trên mức 6 cân rồi. Mức 6 cân nhưng mà cái cân này là chỉ đến 6 cân này thôi là cùng. Mà nó có thể đi tiếp nữa các bạn ạ. Đấy, rất là nặng. Theo mình đoán là có thể 9 hay là 10 cân gì đấy. Các bạn ạ, cái cân này 5 cân. Nha, thấy nha.